Wel, dyma ni'n mynd o 8 I 4 a mae'r gwartheg dion Cymreig yn aled, Edward. Ydy, dyw hynny ddim yn syndod. Gwartheg glas yn dod nesaf, o mae'r Charlie wedi dod mas hefyd. A hefyd, y Burgorn. Y beirniad Libby Clack, mae'n cadw gwartheg Burgorn a Charlie wedi beirniadu yn y sioe mwyaf dros Bryden I gyd. Mae'n ddynes hynod brofiadol yn dwi. Odi, trwy gwaith, mae'n dod I gyffwrdd â lot o'r bridiau yma yn dyfel. Mae I ffefrynnedd I fydde'r Burgorn a'r Charlie. Ond byddwn ni'n meddwl byddai'n teimlo bod rai bod rhaid ni'n chydig well na digon da iddo mlaen hefyd, falle, I plesio I chydwybod I. A dwi'n meddwl bod neb yn gallu anghytuno gyda'r dewisiadau mae wedi gwneud i'r 4 ola yma ar hyn o bryd. Fi'n credu bod hwnna'n... Bydde neb yn tynnu blewyn rhwng o'r hynna. Mae'r par glas Prydeinig, maen nhw'n jyst yn gweddi gilydd yn berffaith hefyd, yn bar ifanc, ond y gwartheg diona fyddai'n dipyn o stori petai nhw'n gallu dod i'r brig eleni. Nôl â hi eto, yn wedi gofio bod ni yng nghysgod yr adeilad ac yng nghysgod adeilad y Charolais fan hyn. Mae yna bar gwych gan y Charolais Kevin Thomas, Biches Moelfre. Mae'n ddiddorol iawn fan hyn nawr, mae'n dibynnu... A hefyd Corbett, wrth gwrs. Mynnu bod y tarw yn gryfach na'r... Wel, ie. Dwi'n bod fach, achos mae 2 bar yn... lle mae'r tarw yn gryfach. Oes. Ond mae'n ddiddorol ble I ffeir â hyn. Os eithi am darw sy'n dominyddu, mae rhywun yn meddwl mai rhwng y gwartheg dion a'r glas yw hynny o beth wedi dyn dyfe. Wedyn mae da chi trisiad a buwch short on a Charlie sy'n gri iawn. Ond dewch i ni glywed beth sy'n ganddi ddweud. Mae'n mynd I afel yn y meicroffon I ddweud ambell I beth wrthon ni. Felly, ie, fe dawelwn ni am chydig bach I glywed beth sy'n gan y beirniad Libby Clack I weid. Thank you for this invitation to judge at the Royal Welsh Show. This is the first time that we have been to this event, and it has turned out to be a very welcoming and sociable show. I appreciate that your cattle numbers are down a little, but it's fantastic to see the quality in the championship here in front of us now. And I'd very much like to thank the Royal Welsh Agricultural Society for inviting me and my friends across to judge. Wel, dyma ni te. Aros felly I glywed pwy sy'n mynd I fynd â hi. Aled, petai ti yn y set fawr yn cael penderfynu. Ble fydde dy het di'n mynd? Ble fydde dy law di'n taro? Dwi'n credu bod rhain yn dyn iawn I gilydd a dweud gwirth o ti. Mae'r 4 par yn agos iawn I gilydd. Mae'n dibynnu pwy ffordd fesur ti'n mynd I ddod i'r chi. Os ti eisiau'r pŵer yna, dwi'n meddwl mae rhwng y Charolais a'r gwartheg Burgorn. Byddwn ni'n meddwl ni. Wedyn ni, ond mae'r... Le mae'n edrych at y gwartheg dion. Mae'n mynd nôl lawr at y gwartheg glas. Mae'n eithi chwarae dan ni am y bach, mae'n siŵr. Mae'n mynd at y Burgorn. Mae'n dod mlaen at y glas Brydeinig wedi mynd â Pencampwriaeth y ffit yw. Ond le mae'r gilwab yn mynd? Mae'n edrych ar y Charlie, mae'n edrych ar y Burgorn. Ond mae'n mynd am... Na, godi fe! O, gath I di fyna. Mae'n mynd at gwartheg dion, dwi'n credu. Gwartheg dion, dwi'n meddwl, ie, wir. Ie, fel wedon ni, os o'ch chi chwilio am darw iddo mynyddu, dyna'r unig ddau opsiwn oedd o. Ie, bos. O'n i'n meddwl mae'n Burgorn oedd i'n munud. O, arbennig iawn, ie, gwych. Bach o siw mae'n sip ar y diwedd. Oedd, da iawn, wir. A gall neb anghytuno fo? Na, cydweld yn berffaith ei. Y glas Brydeinig di mynd â Pencampwriaeth y ffit yw. A'r gwartheg dion yn hawlio'r gilwobr. Ond golygon pawb yma nawr o gwmpas y cylch yn edrych ymlaen at Pencampwriaeth y tîm o 5 sydd ar y ffordd. Wel, dyma chi Pencampwriaeth y ffit yw Elliw. Llonggorchiadau Rhys, llonggorchiadau Tith hefyd. Elliw, siwt oedd y nerfau fyna?
Do'n i'n disgwyl hynna. Tro cyntaf ni ddod â tarw yma neu unrhyw fryd British Blues, so mae di wneud i job anyway. O'ch chi'n matcho'n berffaith, mae rai fi wedi, oedd y tarw just chydig yn gryfach na'r heffer fel sydd angen. Ie, wel mae 6 mis hynach, so maen nhw wedi gwneud par da, so do'n ni'n hapus iawn, do'n ni'n disgwyl, so fyna chydig o drinks en yma gobeithio. Arbennig, wir. Chi'n heiddi fe ar Rhys wedi cael sioe dda'n barod, wrth gwrs wedi cipio Pencampwriaeth y glas a nawr y ffit yw. A ddim credu fe, so o'n i'n expectio na, so mae'n dawn di, dda iawn. A be mae'n olygu ennill fan hyn te boi? Siwt deimlad yw pan ti'n dod i'r brig yn y sioe? Mae just, achos mae'n home ground, mae'n un bach mwy special, so ie, fi'n blissed iawn. Arbennig, llongfarchiadau i chi bois. A gair bach gyda'r beirniad, a word with a judge. Libby, why the Blues? The heifer is a real superstar, I think, in the making. Yeah. Really good young bull, and the bull dominated the team, which is the way it should be. There wasn't enough strong bulls there today, but this is a lovely pair. 2 stars in the making. And that's why you went for the Welsh Black. The bull just dominates the female. Yeah, you always like a man that can stand up to the woman. They are tremendous cattle here. Yeah. Have you been impressed with our Royal Welsh show? I love it, honestly. It's the most sociable show. If you haven't been to the Royal Welsh show, you have to plan to come. Oh, wonderful. Thank you very much as well for catching me out. I thought you were going to go for the short horn. So did they, I think. You caught me out there. Diolch, Libby. A gewn ni gael gair, llongfarchiadau chi unwaith eto. Ni draw i gael gair sydyn gyda teulu Ken Ellis a teulu Ransom. Ei, llongfarchiadau. David sydd wedi siarad, David sydd wedi siarad, David yma. Ei, llongfarchiadau, congratulations to you all. Da iawn, David. Diolch fawr. Cilwobr yn ffit yw i'r gwartheg dio yn briliant. Ie, gwych, ti'n neis gael blaen ar y rei. Mawr na weithio, yn rei. Ydy, ond bar gret yn efer, eich tarw chi wrth gwrs, just yn domineddu digon ar heffer teulu Ransom. Dyna beth oedd hi'n dweud, so doedd ddim llawer o deirw yna. Fel ti'n dweud, mae'n domineddu, mae'n gawr o darw. A fewch neis i matcho fo fyd. Arbennig iawn, yng nghysgod yr adeilad a chwbl. Llongfarchiadau, congratulations to you all. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.